Midamtang Vosini Pytroxia ni GM Kok Bornihat 14 miles Jorabat Sonapur district factory along Sai Kachongdat Dun Karbi atum aphan Thangalam avipin pen kitheng kichok alam ki klangponlo la solong inut karlitang Deboram Ronghang aphan ki apran tami armutetlo Bang solam pen karbiang long angkan pia long tami hur chodutsi apran karmut vek abang pua atum aphan sodak pen kangsai ki PG aphan si hanglo La solam pen Karbi Students Association Central Committee la pen aruarim atum chelangsi diphu pasten bongkrok akumlin along karlitang Deboram Ronghang aphan milur pen chikimum pedosi jesemet inglong aso akhai atum aphan lapuson kachinek kaholo la pen kilangrop abang ko atum aphan prabjin pen sodak akangsai piserak nangji busi kehang padupon bang solong KSA CC kongchon bang desoi teron atum pen japonsi arorin along klembang ku atum chetong dunsi bang so amai pichon ponlo tom tam mithang khai barim pinika chongdat dun chot pen litum mithang adi mateng lo tapuson si litum mereng hu kiso bang ke la bang so pudak ya litum karbilu charle song pen bang ke pinrem ponlo la pen la bang so pudak prabjin pen litum han la so kang sai pi thek nangji litum makorte kalitang Deboram Ronghang Deboram Ronghang alang lipan labangso adai vi pinman apati puthak bangkalai prabjin pen sodak akangsai pinengi pusin nil to mahit dan hang padupon News report Karbing Long Live